Assalamu alaikum. 23 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR Egoce TV-r hóbor. Aziyar hóbor óiye de, Amerika, Iran, zibá niki cukti goríbolla bóliyore dirgódin foijjonto duñrer, híba goto hailla Jeniba cóoror mazé hailla cukti óiye. Tóile cukti híba tará protom din kessú hotár karone tará cukti híba deny gorí dil, nogoríbolla bóliyore sail. Abar híba Pakistan ar Kataror moiddome hítara moiddóstota gorónor karone zaiyore jinis híba abar cukti goríbolla bóliyore tará kucíc goijjé, cukti óiye. Tóile cukti ónor cáte cáte Iranor ziín niki dabi ókkol accíl, fottíkka dabi Amerika mani loiyé. Te héçe bútore tará foóila sáator mazé tará 6 biliyon thiañ faigiyói, aró 6 biliyon thiañ faibó ibár bútore, cukti ibár bútore. Cuktir baade zaiyore abar 12 biliyon faibó, tará 24 biliyon US dholar tará fai zaibó, ziín niki dec bidecor mazé Iranor thiañ bondi rakkíl thiañ híba. Héntu already tará 6 biliyon faigiyói, ar 6 biliyon faibar asé hoekdinor bútore. Tóile zibá niki Hormuz pronalir mazé tará no oburud di rakkíl, pabonti di rakkíl, sanction di rakkíl, zibá niki tel ókkol, tel gari ókkol dec bidecor mazé bisi no faribólla bóliyore híndilla zibá niki sanction di rakkíl, híba tará tuli loiyé. Ehón Irane sórasóri dec bidecor mazé tel ókkol besa kina gorí faribó, ze honó decót, Caina, ze honó híndilla countryr mazé tará tel tará besa kina gorí faribó. Tóile ei Irane cómo híbare durutto hazot lagaiyé. Tóile Irane híyan kúli donor, sanction tuli donor cáte cáte tarár kessú híndilla boro boro tanker ókkol, telor tanker ókkol fura cúru goijjé. Dec bidec loiyore bebca goríbolla bóliyore Cinaró tanker ókkol tel furar tará ehón. Tóile Cinaiye, Irane dirgódin foijjonto zodi 2-3 mac foijjonto cómoi iín zodi fadde óile, 2-3 macor bútore tarár ziín niki decor bútore, mani ki óigil goi de asé, tarár hói hóti óigil goi de asé, híinore tará tuli feli faribó. Ar ziyán niki Hormuz pronali asé, Hormuz pronaliyó Iranor daittor bútore tákibo. Tará 1 mac, 2 mac foijjonto tará mani dec bidecor zañsottu toll no loileyó tará saá sitar kessú fis loit fare. Tóile agamite tará ódode toll loibo de híndilla ekkán hotá hoór. Zibá niki Bager Galibaf asé, híbaye hoódde Hormuz pronali hoódde íba Iranor aittor bútore tákibo de, Iranor kontrol bútore tákibo de, dec bidece ze honó ki óiye Iranore hámaka hoódde taráttu mani tax diyore híndilla toll diyore loiza foribó. Héen hoiyore aziya Bager Galibafe híndilla hoiyé de asé. Ar Bager Galibaf goto hailla zibá niki cukti óiye, cuktittú aónor baade tará Omanor president loiyore dahá goijjé, Omanor president loiyore dahá goijjé de héçe tará zibá niki Hormuz pronali asé, Hormuz pronalire tarár aittor bútore rakíbolla bóliyore tará dini dece hotábattára hoiyé. Tóile tará dini dece Hormuz pronalire tarár aittor bútore rakíyore tará tax ókkol loibo, tax tará dini dece bák goríyore tará dase loibo. Híndilla yó Bager Galibafe aziya hoiyé de asé. Toi ehón zibá niki neta kakku asé, Israilor neta kakkuye zibá Lebanonor mazé tará zaga kessú dohól goijjíl, tará céna ókkol Lebanonor bútore asé, iíno taráttu tuli loizai foribó de híyan esposto goríyore hoiyé asé. Tóile mani cuktir mazé. Kintu neta kakkuye hoódde, aññí hoódde Lebanonor mazé ze honó thaimor mazé, ze honó cómor mazé hoódde maribólla bóliyore, hámla goríbolla bóliyore híyanor aññí mani añáttu híndilla odikar asé. Héen hoiyore dase neta kakkuye hoiyé. Tóile híyanore Amerikar kessú midiya ókkole Donald Trumpottú fusár loiyé de, hoódde Amerikar Netanyahuye hoódde ziyán niki Lebanon asé, Lebanonor mazé hámla goríbolla bóliyore híbattu daitto asé bóli hoór, ze hottún sá, ze honó cómot híte hámla gorí fare de híndilla ekkán tattú mani ki asé bóli daitto asé, héen ekkán hotá hoódde híyanor mazé tuñí ki hoó? Héen zettún fusár loijjé, tóile Donald Trumpe midiya ókkolottu fusár gorédde, tuáñra hoódde tar loiyore hotá hoiyó niki? Héen hoiyóre fusár goijjé. Toi midiya ókkole hoódde tar loi hotá nohói, te hoódde pablik midiyar mazé, pablikor dase ki nam, giyar mazé te hotá yían hoiyé de asé, hoódde añára, hoódde ze honó cómot, ze honó thaimot añára zodi sailé añára Lebanonor mazé hámla gorí faijjum. Héen hoiyóre ekkán hotá hoiyé, hétolla añára yían fusár goijjí de. Héen zettún hoiyé, hoódde Donald Trumpe hoódde, aññí Donald Trumpottu hoódde ze honó ekkán mamolare, ze honó ekkán problemore solve gorí fare de híndilla uggúa manúic aññí. Tóile aññí dase Netanyahure hoódde, bibire hoódde aññí híndilla solve gorí faijjum, aññí hoódde olfo dinor bútore solve gorí felaiyum. Héen hoiyóre tará dase midiya ókkolore íte juab diyé de asé. Tóile agamite añára dekíyum, ehón zibá niki giyar bútore asé, Lebanonor bútore ziín niki céna ókkol asé, híin tuli loizai foribó. Tarfore dase ekdom kiliyar lorai bondo gora foribó. Híndilla ekkán tará cukti óigiyoi. Toi cukti ibá óiye de protom cukti, ibár cómoi óiye de 2 mac, 2 mac baade abar dutiyo cukti óibo. E protom cukti ibár mazé niukliyar bafare honó hotábattára no accíl. 2 mac baade zibá niki óibo, híbar mazé niukliyar bafare hotábattára óibo de. Tóile añára dekíyum cukti ibá thiki táke ki ar no táke. Toi onorá ki mone gorón, zuddó ibár mazé ki Iran zitte na no zitte, onorá ki mone gorón? Ibár mazé already Iran ziti giyói. Tóile ehón Middle East or mazé ekkán furafuri céc aái zaiboi de. Ehón Saudi Arob, Misor, Turki, Pakistan, tará uggúa de asé jut óiyoré furafuri mani Middle East ore de asé tará céc goríbolla buli híndilla ekkán rasta ói aiyér. Agamite zibá niki neta kakku asé, tarár honó kómota híndilla no solibó. Ehón zodi hér bútore, sairgánor bútore zodi Iran ó zodi zuk de óile, fura Middle East ekkán notun Middle East ói aibó. Ehón tarár de asé fura kómota, mani Muslim rashtor bútore ói aibó de híndilla ekkán acónka dahá zar. Tóile onorá endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla buli óre channel ó subscribe gorí óre face tákiban, ar share gorí óre onikká dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.